Negara Polandia berkeinginan besar biar bisa terlibat di program KF-21 Boramae. Lantas bagaimanakah kelanjutan berita ini? Kali ini Mimin coba kutip dari laman artikel yang berjudul, Poland bakal ganti Indonesia sebagai rekan kerjasama KF-21 Boramae, dan tanpa perlu lama-lama, simak terus sampai habis, biar lebih paham isi beritanya. Dilansir dari defensesecurity-asia.com, negara Poland telah pun menyatakan hasratnya untuk terlibat sama di dalam program pembangunan pesawat pejuang generasi 4, 5 KF-21 Boramae, ketika Indonesia dan Korea Selatan masih kurang harmonis tentang soal pembayaran bagi keterlibatan dalam program itu. Adakah ini menunjukkan terdapat usaha untuk menggantikan tempatan Indonesia dengan Poland sebagai rekan pembangunan pesawat pejuang KF-21 Boramae? PGZ yang merupakan organisasi industri pertahanan Poland yang dimiliki oleh Kerajaan Poland berkata pihak bersedia untuk turut serta di dalam pembangunan pesawat KF-21 yang sedang dibangunkan oleh Korea Aerospace Industries. Saya akan berasa amat gembira sekiranya boleh menyertai program pembangunan pesawat KF-21 Boramae, menurut ketuanya Sebastian Hwawek sebagaimana dilaporkan oleh media tempatan. Jikalau Poland dapat mewujudkan produksi pesawat KF-21 Boramae di Poland, maka kita akan dapat menawarkan pesawat itu kepada negara-negara di dalam kesatuan Eropa, kata beliau. Ia merupakan kenyataan pertama yang keluar daripada mulut pegawai kanan Poland mengenai hasrat negara anggota NATO untuk terlibat sama di dalam program pembangunan pesawat pejuang buatan industri pertahanan tempatan Korea Selatan. Ia menambah lagi spekulasi tentang pembabitan Poland dalam program pembangunan pesawat KF-21 Boramae pada ketika Korea Selatan dan Indonesia masih bertelagah tentang soal pembayaran. Prototipe pesawat pejuang KF-21 Boramae itu telah melakukan penerbangan pertama pada Juli lalu. Indonesia dan Korea Selatan telah menandatangani perjanjian pada 2010 untuk bekerja sama di dalam program pembangunan pesawat pejuang itu, dengan Jakarta dikatakan akan menerima prototipe pesawat KF-21 Boramae yang kelima itu. Sebagai rekan kerjasama bagi program pembangunan pesawat KF-21 Boramae, Jakarta bersetuju untuk membayar 20% dari keseluruhan proses pembangunan pesawat pejuang itu yang dianggarkan berjumlah As-6, 67 bilion, Rm-26, 7 bilion. Ia adalah sebagai pertukaran untuk membina sejumlah pesawat KF-21 Boramae itu di Indonesia serta pemindahan teknologi. Kegagalan Indonesia menjelaskan bayarannya telah menimbulkan ketidakpuasan hati beberapa pihak di Korea Selatan yang meminta kerajaan negara itu supaya membatalkan penyertaan Indonesia dan meneruskan program pembangunan pesawat pejuang KF-21 Boramae bersendirian. Menurut Ketua bagi Agensi Defense Acquisition Program Administration Korea Selatan Eom Dong-wan, kali terakhir Indonesia melakukan bayaran bagi penyertaannya dalam program pembangunan pesawat pejuang KF-21 Boramae itu adalah pada 2017, yaitu kira-kira 5 tahun yang lalu. Menurut Eom, Indonesia hanya telah menjelaskan kira-kira 30% daripada bayaran yang perlu dibuatnya kepada Korea Selatan. Media Korea Selatan mendakwa Indonesia telah gagal melunaskan bayaran sebanyak 671 juta AS$ Rm2, 7 bilion, daripada A1, 3 bilion, Rm5. 3 bilion, bayaran keseluruhan terhadap program pesawat yang dijanjikannya, dengan menjadikan masalah keuangan negara itu sebagai alasan utamanya. Bagaimanapun laporan oleh portal pertahanan Janes pada bulan ini mengatakan bahwa Indonesia telah mulai melakukan pembayaran pertama setelah 3 tahun. Portal itu mengatakan bahwa pada 1 November lalu, Indonesia telah melakukan pembayaran sebanyak As-6, 63 juta, Rm-26, 52 juta. Spekulasi tentang pembabitan Indonesia dalam program pesawat pejuang bertambah hangat baru-baru ini ketika Presiden Korea Selatan Yoon Seok-yeol melakukan kunjungan ke kantor KAI untuk melihat prototipe kelima pesawat pejuang KF-21 Boramae. Apa yang menarik perhatian pemerhati pada majelis itu adalah kehilangan bendera Indonesia pada prototipe pesawat KF-21 Boramae yang kelima itu.
Kehilangan bendera Indonesia itu menimbulkan persoalan di kalangan pemerhati pertahanan sama ada ia disebabkan oleh kegagalan Jakarta melunaskan bayaran yang sepatut dibuatnya sebagai rakan kerjasama Korea Selatan untuk program pembangunan pesawat pejuang KF-21. Mengapa Poland? Sejak kebelakangan ini, Poland muncul sebagai pelanggan terbesar sistem persenjataan buatan industri pertahanan Korea Selatan dengan kira-kira 12 dolar bilion, Rm48 bilion, untuk membeli kereta kebal K2 Black Panther, pesawat pejuang ringan FA-50, sistem meriam bergerak K9 dan sistem roket Chunmo. Kontrak-kontrak yang diterima daripada Poland telah menjadikan Korea Selatan di antara negara pengekspor senjata terbesar di dunia tahun ini.